Cenàbara sexi de friaxu duamillaedexiottu, saludi, beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun sa cronaca, Carbònia, una picioca de Carbònia, PV de bintot'annus, in sa dì de aiseu at provau a brintai in su presoni de Uta cun s'idea de cunsignai droga fortzis a su piciocu, ma is controllus, gràtzias a is canis, dd'ant frimara. Perquisia, dd'ant agatara asuta de sa lìngua un'òvulu cuntenenti una dose de cocaina chi, basendi su piciocu, tenera aici s'idea de si ddu cunsignai. In sa màchina Dd'ant agatara fintzas un'atru òvulu e atras doses de hashish, craramenti est stètia denunciara e sa droga est stètia scerquestara. Perdaxus cincuxentumila eurus de spendi in òperas pùblicas est cantu at a podi fai su Comunu de Perdaxus chi a lestru at aprovau su bilànciu de previsioni po su duamillaedexiottu. In totu funt unu millioni e cuatruxentumila eurus gràtzias a s'impreu de dinai sblocau po nexi de su Stadu chi at donau a su Comunu sa possibilidadi de impreai dinai de su patu de stabilidadi. Duncas òpiras noas e s'acabu de àteras giai inghitzadas. Sant'Antiogu, sàburu dexesseti de friaxu a is cincu e mesa 'e merì in sa Sala Sufetti, sa biblioteca comunali de Pratza De Gasperi, nci at essi un'atòbiu pùblicu aparixau de su Comitau Porto Solki po fueddai de sa portualidadi de Sant'Antiogu bia comente ocasioni de svilupu econòmicu. Duncas s'at a fueddai de su pranu regoladori nou portuali e proposta de su porto polifuntzionali e de s'iter procedurali de su ponti nou e de sa circonvalatzioni. Frùmini Majori, gràtzias a unu finantziamentu regionali, s'amministratzioni at pòtziu aparixai mellus sa domu de sa saluri e duncas est festa oi po sa strutura noa, nci ant essi is ambulatòrius po is tres dotoris de bidda, guàrdia mèdica e servìtzius specialìsticus. At a serbiri fintzas po is citadinus de Bugerru. Igrèsias, in sa dì de crasi, in su Teatru Elettra, a is otu e mesu de merì, spetàculu de magia cun Alfredo Barrago, intrada a indonu. Bacuabis, in sa dì de crasi, est in programma su atòbiu nùmeru cuatru de sa rassigna Bacuabis Teatro, lòmpia a s'editzioni nùmeru dus e aparixada de sa cumpangia teatrali La Cernita Teatro. In su programma, a is cuatru de merì, Circolo Picasso Arte e Movimentu, scoberrendi su cubismu, laboratòriu a incuru de Marco Natteri, a sa matessi ora, Storie di Faber, laboratòriu po piciocus mannus e genti manna a incuru de Daniele Pettinau. A is cincu e mesu, Su Mùrgiu, a is sesi, Manovella Circus, cumpangia teatrali Tages, spetàculu de marionetas e de buratinus. Domunoas laboratòriu de mùsica rap po piciocus de is undixi a is bintixincu annus. Su cursu at essi de dexiotu oras, sa sei e is diis ant essi aparixadas a pustis chi ant essi norius is nòminis e is esigèntzias de is partecipantis. In su programma Stòria de su movimentu hip hop, is cuatru artis de su hip hop, su rap in Sardigna, Comenti sonat su rap in sardu, comenti si scriri unu testu rap. Is letzionis iant essi fatas de unu maistu professionista in Sardegna. Sa partecipatzioni est a indonu e po s'iscriri tocat a compilai unu mòdulu a intru de su binti de friaxu chi 'enit. Noa de utilidadi, Santadi, s'amministratzioni comunali fait scì ca si podint presentai is preguntas po su servìtziu de sa mensa scolàstica ant a depi lompi a intru de su bintitres de friaxu duamillaedexiottu. Is mòdulus funt in s'ufìciu protocolo de su comunu, obertu de su lunis a sa cenàbara de is dexi de mengianu fintzas a mesudì e sa giòbia a merì de is cuatru a is cincu. E serraus cun una noa demogràfica, sighit a imbeciai sa popolatzioni sarda e essi sempri de mancu. In su duamillaedexesseti si funt arregistraus unu milioni e sescentuscorantotumila residentis, cuatrumilaotuxentutrintaxincu de mancu cunfroma a su duamillaesexi, su mancu zeru virgola bintinoi po centu. Crescit sa presèntzia de is stràngius, pagu prus de cincuantamila is residentis, seus a su 3% de sa popolatzioni sarda. Sighit però sa partentza de is giòvunus chi lassant s'ìsula o po resonis de istùdiu o po circai traballu, funt millesetixentus a s'annu. In su fratempus sa disocupatzioni giovanili est lòmpia a su cincuantases virgola 3%. De is statìsticas demogràficas fatas de pagu de su Centru Stùdiu CNA, si bit puru ca is antzianus chi tenint prus de sessantacuatr'annus funt su 23,2% de sa popolatzioni sarda. Aumentant is impresas in gestioni a is stràngius, funt 10.337 a su trintunu de meseidas duamilladexeseti. E custa fiat s'ùrtima noa, gràtzias a totus de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale 40, chi si fait prexei, si torraus a atobiai crasi. Adiosu.